purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāma gāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo yoṭṭhaññasudhabharañāṇalocano pāpūpakilesaghātako vandāmi buddhamahaṃ ādarena taṃ. Padīpo viya tassa satthuno pāpakammatavedhabhinnako lokuttaro yo tadatthadīpano vandāmi ahaṃ ādarena taṃ. Saṅgho sukhitabhayātikhettasaññito yo santo sugatānubodhako lolābhāhino yo sumedhaso vandāmi ahaṃ ādarena taṃ. Vāme kantābhipūjaneyyapaṃ vatthuttayaṃ vandāyatābhisaṅkhataṃ puññaṃ sabbupaddavā mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhipavidito mayantaṃ sutvā evaṃ janama jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo picchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathidaṃ rūpūpādāna vedanūpādānakkhandho saññūpādānakkhandho saṅkhārūpādānakkhandho viññāṇūpādānakkhandho yesaṃ pariññāya ārammaṇo so bhagavā evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ bhagaṃ sa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā viññāṇaṃ anattā, sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā maraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi uppādessatassa dukkhā. Buddhānamantaṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ anagāriyaṃ pabbājitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma bhikkhūnaṃ vāsamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Handa mayaṃ taṃ khaṇikapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ayoniso cīvaraṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya, ḍānasambhāsavattapasiriṃsapasamphassānaṃ yāvadeva hirikopinaṃ paṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā pāṭaṃ paṭisevāmi neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā cariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca naṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa tāya uṇhassa paṭighātāya ghāsavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya parissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso paccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi eva suddhānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ tāya abyāpajjhaparamatāyāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ rasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ bhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ niyacincāya duṭṭhavacanaṃ santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā jayamaṅgalāni. Saccaṃ gambhīro ati anthabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā jayamaṅgalāni. Panandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Pi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine tanti hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te maṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ taṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ vācākammaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasamāvaye uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā yāvatāssa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me tehi me mettaṃ mettaṃ gotamakehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dipādako catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ Na vedagū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ tiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Imaṃ so katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo bhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagū, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ, namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakapayīti. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo sā kheḷo siṅghāṇikā lasikā vuṭṭhaṃ matthake vaṭṭaluṅganti tiṃsakāraṃ. Ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti. Aciraṃ vatayaṃ kāyo adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Dhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā. Vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ khayatthenāniccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ khayatthenā sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā sāragatthena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ naṃ paramaṃ sukhaṃ. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse divā tapati ādicco rattimābhāti candimā khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ tapati tejasā. Indajātā devajātā brahmajātā jātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahājātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā jātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjādharānaṃ jātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiyānaṃ jātā etena saccena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, taṃ huru huru svāhāya. Pūretvā. Sambodhisambhare nibbantaṃ mūlaniyaṃ asaṃvigga mahāsattaṃ vane cālacirasaṃ vāya tāpi saṅghiṃ anhintu brahmamantaṃ rittaṃ taṃ namāmi. สมาธิ นั่นท่าเหรอ ไม่ใช่ Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, karontedha vihāramaṇḍale. Therā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, jātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa saṅkhayaṃ ṭhātu ciraṃ sataṃ. Dhammo rājā puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Rakkhantu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu. Vuḍḍhiṃ bhavāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Ārogyamaparamā lābhā, paramā dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, paramaṃ sukhaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pūjanīyaṃ mahācetiyaṃ sattānaṃ buddhasāsane, manoharasamodanaṃ lokamoditavisuddhaṃ, etampi saddo samāhito namāmihaṃ. Iminā mama kāyena sukhito homi nibbhayoti. ก็มีความสุขความเจริญอยู่ร่มเย็นสุขกันทุกท่านทุกตนทุกองค์ทุกคนด้วยเถิด มาเลยไปไหนเนี่ย แจ้ง ก็มีความสุขความเจริญยุติการถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้ สาธุ